Hai, rimchaksoa na·simang sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·alni video-de angade songchi nokchi, angni atchiramchi a·eko grongna re·na am·enga. Aro anga angni ka·sapilsikaniko dakna chanchienga da·al. An·ching A·chikrangni agan ritingbani gitade debra su·galna re·na am·enga. Angko ba·ai chi·e dal·itani gimin. Indiba angni dakna nanga, dakna am·gipa kamara chu·ongja angni amanade. Angko jasku oko kea aro a·gilsakko niko chononin aldu mittange dal·ataha. Indiba chu·gimikko dakna man·jaoba anga angni bil man·a dipet anga da·o dakna re·na am·enga. Na·simang gitalgipa mande ong·ode angni channel-ko subscribe ka·bo, share ka·bo, like ka·bo, comment ka·bo. Hai niangna video-ko. Kani ni.